Alhamdulillah, laptop Yusuf Lenovo IdeaPad 32014 AST masalah lemot sudah di-upgrade ke SSD, garansi 3 tahun, gratis, Windows 10 Ori teraktivasi dengan digital license permanen, serta MS Office 2021 Ori terlisensi retail permanen. Harddisk yang lama taruh di HDD Orico jadi HDD eksternal atau portable, garansi 2 tahun, serta masalah ganti keyboard, garansi 3 bulan. Sudah selesai dan bisa di